Bylden fan eartiids binne wurden. Soms binne it heldere wurden dy't wat sizze wolle. Wat se fertelle bliuwt dy altiten by. Wurden binne spitigernôch faak ek gedachten, dy rekkest yn 'e rin fan 'e jierren kwyt. Ik woe dat ik se as bylden bewarre hie, sa't je mei de hân de tiid beskriuwe kinne. Besibbe oan it lânskip. Op it hiem fan de bernetiid by de appelbeam lizze skerpe bylden út it ferline. Dêr blomket it gers foar de geit en de kninen op 'e blikke njonken de finne. It Ryk foar Beukers is in boarterstún fol jongeswille. En by 't simmer kleuret alles pears troch ripe prommen. Yn it greidlân efter de pôle foar in keppeltsje skiep weidet it fee yn it rynske skaad fan tichte elzewâlen. Op 'e kolk by de keallehokken hinget de rook fan kij út de bûthússtâl en it hea yn 'e golle. Heech ûnder de skuorrenaad dûnsje de kopketommeljende swellen. Op dat hiem fyn ik yn de slommer fan myn ûnthâld it paad nei de foarein fan it stee dêr't ik grut wurden bin. Troch it rút klinkt in taal yn it ferjit en laket it gesicht fan in dûbelgonger. By de reinwetterbak bloeie ûnder it dak fan de linebeam ús mem har goudsjeblommen. It wie ea ek it spul fan pake en beppe en dy. Yn in gea mei griene muorren en blauwe loften. Yn 'e wâlden stie myn widze. Dêr rekke ik besibbe oan it lânskip. Dêr sliepte ik op 'e souder en lei mem ûnder yn har kiste. Hoeden hifkje ik de klink, mar ik doar him net te lichtsjen.